في ماخوفو دين بزوغ لابخا نوبة ما دي دغبزي كوبم دي دغبزي كانالم نتنز كودو فجاش ميسم دي بارك دخددم ميسم دي بارك تكم صخويت اما مدوني دخددم بيجاو قدجاو يتوغزوجنش هادي خبزر دي قالداسهم زراورلم شوازف خوجنو араши дэлхуан шижибсуй мис моси жпахамжо гагуси гохос жаахэ гэдэг ханж мис мэдэс жаалэ гуруугори фимахофу мэр дгабзи жхвата канал цэг гыза утхава интернетмжа аводу гупцэг жаава идугагвач араши нобэзнэ тэнцэг тэтхнүүд гтажаш мис мэдүний дэхэдэм ди галэдэсхэм адгабзэр дау бара дау я урлу бара шүтүүд зовбшураши وداو قبشخورخه ابسالزدو قچي بامدي قوا والله يار بلح ما قبسسار واي دي جاوز خنشي جي زمانم قبدالخوا ويزكم كودري مسالك я конечно дико извиняюсь но абqijir ويرودم ومفاشو ورам обруа арака точно тем не менее мы да разум код дшрухатла выступление код я разговорим и содержание, и писатель, и так умрягаву, и не зажахева. Да. Вау, мом, ты говоришь, а ты каком я сдатхана словари урысыбзаш. Даже иностранное слово агажал. Ну хорошо, о городской. Я извиняюсь, конечно, абричкма. Возле права витхма. اللحم أبوي غفاشا ويزكم ويفصوجنو هاي يمزخ شهر فاشتتش انت راشي так وسبسالة ويرزقفورم чутко وستن فيش مو чутко وسبسالة انت ну слушай, что тут трудного у языка обсаженного? А? Ничего трудного. Паштетеш. А то что так мод абама чуть дальше, да, литературам, фазуна тауа, приятно губтия что? А дыхам. Гур зафу, гладко фигуха. Уэллихим гладко-то. Абруа. Азиуна гора жив зажи здрасте до свидания водяжешь месту а почему же полуобросла паж вот где глубоко широко а офм все псинфер абруа да араши офр кадватма пусть адмготма пускай. Обруа. С разговором зазложишь короче. Обруа. Ау, не дай бог. Там дашь хума, обхода сорняк, языком кафанджа. Мисараш да языком те упала, жзаном сизюфешата. Хунуара, языком те упала, муси гузаон брис аураса. فضد واش تحم ويغبسو تحرر زغفو في ذيك بدا فوجك الكج يا راجل ما ديغا بزامو وبسو تحرر زغفو وزن شوف شتها فجا نطاراش دين بزغفخا دي قال داسحم عادي غبزر نسي جبستو في غوامودش زرا اورشر دي جاو زرا قنشي وزن شوف شتها